tũkũmbanĩtye nĩ vamwe na. Ũla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, Wafula Chebukati, kũtiwa nĩ thayũ. MCA wa ward ya Ikanga Kyatune, Cyrus Musyoka, kũthakw'a kotinĩ aikonanw'a na kũtũmĩa ũvũngũ kwĩkwatĩa mũkovo. Atetheesya ma matakĩtalĩ ungu wa walan'yo wa UHC kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo Mombasa. Na asyai, alimũ, atavany'a na ene ianda kũkũlw'a makwatane kwa vamwe kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengelele mawoni maku kwĩsĩla 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na ĩtũkunĩkĩla maũtũmani maku tũendeeete na maũvoo aa. Na twĩambĩĩa na maũvoo ma kyeva nĩ kana ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, Wafula Chebukati, nĩũtiiwe nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi. Chebukati anathũkũmĩte ta mwene kĩvĩla wa IEBC kwa ĩlungu ya myaka 6 na athyũmũĩa wĩa kwĩ mwainĩ wa mbee mwakanĩ wa 2023, na vala atongoi kĩvathũkany'o evo Mũsumbĩ William Ruto matũma ngethi sya ũkiakisyo maimũweta ta mũndũ ũneeyumĩtye wĩanĩ wake. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Wafula Wanyonyi Chebukati, mwene kĩvĩla wa mbee nthĩnĩ wa istoria nzamanĩ ya kũũngamĩa ũnyuvani kũmina tamu ilĩ ũtongoinĩ, nĩwatiwa nĩ thayũ kwĩ ũmũnthĩ ũũ ĩtina wa kũwaa kwa ĩvinda ĩasa. As for us as a commission, we shall enforce the law and we have no reason to depart from these provisions. Chebukati akalilikanawa kwa ũkũmbaũ wake na mũũngamo wake nthĩnĩ wa kũũngama na kũvikĩĩa kũmũtangaasa President wa oyu, Doctor William Samoei Ruto, tawe President wa katano, ĩtina wa nzama ya IEBC kwĩthĩwa na mũaanĩko, makomishona ana makĩvathũla na mosũngĩo aa. Kyathĩ kya kũmũtangaasa Ruto tawe President na kĩla kyatongoew'e nĩ Chebukati kyekũmbĩlwa nĩ nduuthĩ, mwĩkanĩsyo wa ndeto, o na kaũ wa kĩtai ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Bomas of Kenya, ateo kĩĩ kĩyaamũsiĩĩa Chebukati emũtangaasa William Ruto tawe mũsindi masembanĩ aa ma ũsumbĩ ma mwaka wa 2022. In accordance with the law, the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Ngalĩkonĩ ya makomishona alei matongoew'e nĩ mũnini wa Chebukati, Mwandu Juliana Cherera, mamũtũlaa mũtĩ Chebukati kwa kũtwaĩsya ĩseso ya kũthũima na kũtangaasa mosũngĩo ma ũsumbĩ kwa nzĩa ya kĩvindu na ĩtesa kũĩkĩĩka, na vala malũlũmĩilye kana Ruto tiwe wasindĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mister Chebukati claimed that Raila Odinga attained 25% of votes in 34 counties, while William Ruto attained 25% in 39 counties. The question is, which figures in the 34 and 39 counties respectively constituted the independent variable to warrant the conclusion of 25% in 34 counties and 25% in the 39 counties for Raila and Ruto respectively? Chebukati, na ũla walikile kĩvĩlanĩ kĩĩ kwa tamu wa mbee mwaka wa 2017 mwei wa mbee, nĩweeyĩthĩile mũtianinĩ mũmũ ĩtina wa kũũngamĩa ũnyuvani wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2017, na vala wamũtangaasie President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta mũsindi ũnyuvaninĩ ũsu. Nĩ ũnyuvani ũla maũsũngĩo make ĩtina mekiw'e nĩ mũsili mũnene wa makoani ũla ũthyũmũĩe wĩa Justice David Maraga, ĩtina wa Supreme Court kũlũmĩlya kana ĩseso ya kũmbany'a kula isu ĩyaĩ na umĩlu. Kula ii nĩsyasyokeiwe ĩngĩ mũsindani mũnene ĩvindanĩ yĩĩ Raila Amolo Odinga e na ngwatanĩo ya NASA mayaaĩkonya na kura sya maũsyokeo, ateo IEBC ungu wa Chebukati nĩyamũtangaasie Uhuru tawe mũsindi ĩngĩ. Hereby declare Mister Uhuru Muigai Kenyatta. Ndongoi kauta nĩsyanengane motũmani moo mokĩa kĩsio kwĩ mũsyĩ wa Chebukati, President William Ruto, Ũtũmaninĩ wake nĩwamũweta Chebukati ta mũtongoi ũnathũkũmie nthĩ ĩno kwa kĩkĩo vamwe na mĩsingi ya ũlũmu na mĩtuo myaĩlu, na kĩkw'ũ kyake nĩ ũkũno mũnene kwa nthĩ. Mũnini wake, Profesa Kithure Kindiki, nĩwamũweta Chebukati ta mũtongoi ũnaĩ na mũũngamo mũlũmu, ta mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC, na ũnathũkũmie kĩvalũa ovisinĩ ũũ kwa wĩananu na ũlũmu. Atongoesye ũtũmani wa ayumbe nake spika mbungenĩ nene, Moses Wetangula, nĩwamũweta Chebukati ta mũtongoi ũnatongoesye mũvĩa wĩyũngamĩe kwa kũatĩĩa katiba na kĩthitũ kya wĩa, na kĩkw'ũ kyake nĩ ũkũno mũnene kwa asomi ma mĩao, ataalamu maũndũnĩ ma ũnyuvani na athũkũmi ma silikalĩ. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ayĩendea mũsyĩ wa Chebukati ũkiakisyo wĩ mwanya ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩmeto. We ran a free, fair, credible, transparent election 2022. We feel we have done our best for the country, and we believe that the incoming team should pick up from where we have left it. Chebukati vamwe na makomishena anyanyae elĩ ala matialile IEBC ĩtina wa ũnyuvani mũvĩtũku, Komishena Boya Molu na Abdi Guliye, onthe mathyũmũie wĩa matukũ 17 ma mwei wa mbee mwaka wa 2023, na vala Chebukati ũnakililye kwa ĩvinda yĩasa ĩtina wa maũvoo kumbũka kana ethĩĩtwe e mũwau. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV twĩnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa mũsyĩ wa Chebukati o ũndũ ũmwe na Akenya ala angĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana MCA wa ward ya Ikanga Kyatune, Cyrus Musyoka, nĩwathakw'a kotinĩ wa Kitui ĩtina wake kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma ĩsalũ DCI kuma Ilovi kwa mũthenyanĩ wa ĩyoo. MCA ũũ ekonanw'a na mavĩtyo kauta mevo ma kũtũmĩa mathangũ ma kyati ma ngalĩ kũkwata mũkovo wa milioni 2.2, na vala aumĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Karista Dan waleana na mavĩtyo asu na alĩkw'a na bondi ya silingi 500,000. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. MCA wa Ikanga Kyatune ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo Cyrus Musyoka, na ũla ũnakwatiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi vo mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ maovisa ma ĩsalũ DCI ekonany'a na mavĩtyo kauta nĩwaumĩlw'a kotinĩ wa Kitui kwĩ ũmũnthĩ. Avikĩtwe mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa kelĩ wa Kitui, Songo nĩwakonany'a mavĩtyo nyanya ĩvo, ĩvĩtyo ya kũtũmĩa mathangũ ma kyati kana logbook no kana kwosa mũkovo wa mbunge ũla ũnengawe ma MCA wa kĩmanza kya silingi milioni 2.2 katĩ wa mavĩtyo angĩ kĩvathũkany'o ma wangangany'a. Number second count whereby you are charged with the offense of conspiracy to commit felony contrary to the law. You, at an unknown date and unknown place within the Republic of Kenya, and others not before the court, you conspired together to forge a Regent Automobile Valuers and Assessors Limited Motor Vehicle Valuation Report, serial number 1-00888661. Fraud force. Number count three, whereby you have been charged with the offense of forgery, contrary to the law. You, on an unknown date at unknown place within the Republic of Kenya, with intent to deceive, to forge a motor vehicle valuation report of serial number 1-000888661 for a motor vehicle registration number KCM 760Z, reporting it to be a genuine valuation report issued by Regent Automobile Valuers and Assessors Limited. Fraud force. Songo ayĩtetea mbee wa koti ũũ nĩwaleana na mavĩtyo asu onthe, na koti yetĩkĩla kũmũnenge bondi ya kĩmanza kya silingi 500,000. The defense counsel for bond. I also considered issues raised by the prosecution. Bond is constitutional aspect and a right to the accused person. However, the same is enjoined subject to obligations and responsibilities on the part of the accused to attend court without fail. In the present situation, I have not been availed affidavit sworn for me to deny bond. However, I will grant bond at 500,000 short of the same amount, an alternative cash bail of the same amount, 500,000. We have a mention on 6th of March for pre-trial purposes. Ĩkoani ĩkethukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 6 ma mwei wa katatũ mwaka ũũ. Ndilivoti Blingwa Mũva, Mũtongoi TV, kuma kotinĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atetheesya ma matakĩtalĩ ungu wa mũvango wa silikalĩ wa kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwa kĩla mwene nthĩ na ala me kyumwanĩ kya katatũ kya mũkomo yu nĩmaweta kana maivikĩĩa kũsyokethya wĩanĩ nginya ĩla mavata moo meũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa. Maineena mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala matwaĩĩsya maandamano nginya ovisinĩ wa ngavana wa kaũnti ĩsu, nĩmalalamĩkĩa kũandĩkwa kwa kandalasi kwa ilungu iasa, maiweta kana mawĩa ala matethasya masivitalĩ vamwe na kũĩkĩĩthya kana mũvango wa ũiiti kwĩ kĩla mwene nthĩ nĩweanĩĩw'a, maĩlĩte kũnengwa wĩa wa kũtũa. Angelina Musee nũkũelesya. Maineena kavindanĩ kala methĩwa maitwaĩĩsya maandamano, atetheesya ma matakĩtalĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa ungu wa walany'o wa silikalĩ wa kũĩthya kana ũthũkũmi wa ũiiti nĩwavikĩĩa kĩla ũmwe, nĩmaweta kana mayĩvikĩĩa kũsyoka wĩanĩ nginya ĩla mavata moo makũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa. Kwĩvo kũandĩkwa wĩa wa kũtũa vandũ va contract ila methĩĩtwe maitũmĩkĩa kwa kĩlungu kĩasa. We have a mission, and our mission is conversion to permanent pensionable, payment of gratuity, and job registration. That is our bare minimum right now. If that is not done, we are not going to go back to work. The numbers that we are having here, some of them are in charges, some of them are operating facilities without any other people, only with casuals. Right now, mothers are delivering at home because these nurses and CEOs are the people responsible for conducting deliveries. Immunization coverage is going down right now because the government has failed to convert these guys so that these health workers to permanent pensionable so that they can offer their services at a minimum level where they enjoy these are the allowances that their counterparts who are employed under county government enjoy. Nĩmakũweta kana mayĩthĩĩtwe maikwata ilovia sya kũmathuthya kana kũmathangaasya na ila inengawe athũkũmi ala angĩ mũvĩanĩ wa ũiiti, vala maweta kana yu nĩmakũendeea na mũkomo ũũ na ũla walika kyumwa kya kana. We can't even go for further training. We cannot get loans because when you go to seek maybe a loan, you want to develop yourself, the banks will always check whether you are employed into permanent and pensionable or you have enough security to guarantee their repayment of their loans. So we are disadvantaged as UHC staff, and our demand still remains that the government must act now. We don't enjoy nursing and serving allowance. We don't enjoy commuter allowance. We don't have risk allowance, of which when you see all these people, they are really straining, but they can't offer these services because they are demotivated. Hakuna kitu wanaweza fanya saa hii, but ni ku down tools, punda amechoka, and the only thing we can do is to leave these facilities for the government who has failed to act upon our cries. Yu nĩmaweta kana nĩmaendee na kũnyamaĩka na kũtuma matakwata mĩkovo kuma vengi ya kwĩyendeesya kĩ-masomo nĩ kumana namo kwĩthĩwa maandĩkĩtwe ungu wa contract. So the perennial lies that we are having every day, that they are going to be transitioned, is not going to fall into our ears right now. What we need is no work, no PNP, no work. Solidarity. Solidarity. What we are calling upon the county government of Mombasa, Kilifi, Taita Taveta, Kwale is that they need to join hands together and push for absorption of these people into permanent and pensionable terms. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee kũlilikana kyumwa kya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, asyai, alimũ, atavany'a na ene ianda angĩ nĩmendeka methĩwe mũsalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa amũika nĩsyaoleka na kũsiĩĩwa. Aineena na andĩki ma maũvoo, Dominic Mutinda, mũtaalamu wa maũndũ ma ũiiti wa ndawa sya kũmila kĩsesenĩ kya Kibwezi Treatment and Rehabilitation Centre, nĩwaweta kũsiĩĩa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kwenda ene ianda kĩvathũkany'o kwĩkonĩa na walany'onĩ ũũ vala mũika ũwetwa kwĩthĩwa wĩ mũisyonĩ mũnene. Mũandĩki witũ Ken Mũlinge nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu na nũkwĩthĩwa aitũnengeleelya o tũendeeyete. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩla kana nũkũendeea kũĩkĩĩthya kana ve na wĩananu maũndũnĩ kĩvathũkany'o kwa kĩla mũndũ na kĩsio vaa nthĩ ya Kenya, na ĩngĩ nũkũendeea kũkwatany'a na kũete Akenya vamwe. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma ĩthe wa spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi, Mũtũtia Kingi Mwarua Mkwea, sukulunĩ wa mũsingi wa Kamale, kaunti ya Kilifi, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwaendeea kũtũla mũtĩ ala meũvũthĩĩsya mĩvango yake ya maendeeo, vala nake mũnini wake Kithure Kindiki watũla mũtĩ ala meũweta kana silikalĩ ndyaĩlĩte kũtangaasa kĩla ĩkwĩka. United, a nation that is balanced, a nation that is equitable. Usawa ni kitu ya maana sana. Najua na tunawaomba msamaha. Wale wanapandwa na hasira, wengine wanapandwa na hamaki, kwa sababu eti tumetangaza ya kwamba tutajenga barabara kilomita 750 kuunganisha Northern Kenya as a second transport corridor in Kenya, ama kwa sababu tumetangaza ya kwamba tutaondoa mambo ya vetting. Mtatusamehe wale mnakasirika, wale mnapandwa na hamaki. Usawa ni mambo iko ndani ya katiba. Kuwaeleza wananchi ni mambo iko ndani ya katiba. It is not our fault. We are just discharging what the Constitution of Kenya mandates and commands us to do. And that is how we are going to go forward. Nimeona viongozi wengine wa kisiasa na wengine viongozi wa kanisa wakijaribu kutunyamazisha, asi tusiongee mambo ya ile programs ambazo serikali inafanyia wananchi. Na mimi nataka tukumbuke ya kwamba katiba yetu inadai serikali ieleze wananchi ile mipangilio yote inataka kutekeleza ili wananchi waamue kama serikali iendelee na hiyo mambo ama isiendelee. Vile vile, wakati maamuzi yamefanywa, katiba inadai ya kwamba wananchi waelezwe wakati hayo mambo yanafanywa na baada ya hayo mambo kufanyika. Na tũisyokea maũvoo ala nĩnaũnengeleelya nĩ kana kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee kũlilikana kyumwa kya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, asyai, alimũ, atavany'a na ene ianda angĩ nĩmendeka methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa amũika nĩsyaoleka na kũsiĩĩwa. Aineena na andĩki ma maũvoo, Dominic Mutinda, mũtaalamu wa maũndũ ma ũiiti wa ndawa sya kũmila kĩsesenĩ kya Kibwezi Treatment and Rehabilitation Centre, nĩwaweta kũsiĩĩa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kwĩenda ene ianda kĩvathũkany'o kwĩkonya walany'onĩ ũũ vala mũika ũwetwa kwĩthĩwa wĩ mũisyonĩ. Ken Mũlinge nũkũelesya. Dominic Mutinda aineena nĩwaweta livoti ya oyu mĩtũkĩ ya mũvĩa wa kũkita na ndawa sya kũmila wa vaa Kenya wa NACADA yĩna wonany'o mũnene wa ũndũ mũika ũendee kwĩkonya nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Vala italany'a maũndũ kauta ala methĩĩtwe maũthothea kĩu aweta ala mathyũlũlũkĩte syana na amũika nĩmaĩlĩte ũmony'a mwolooto ũla waĩlĩte. Prevention, ĩla tũneenaa ĩũlũ wa kwĩsiĩĩa kana kũsiĩĩa kana kaikalika syĩndũnĩ ino. Ũkw'a kũvĩndũa kũtw'ĩka kana nĩ mũndũ nĩwaiitwa, auma katika addiction, asyoke ĩngĩ back to normal, nĩ take time, nĩ take a lot of money, na nĩ take changes mbingĩ mũno sya mwĩĩ. Lilikana kana ĩla mũndũ waema preventiwa, ve so many damages itonya kũ happen. Mũndũ ona ndakatw'ĩka nũkuma mũsyĩ, kana kana kaa kaikatw'ĩka nĩkauma mũsyĩ, no venthe ve damages mbingĩ syekie. No entha kakolile sukulu tene na kata defer, etha nĩ ka student. No entha masomo katakasyoka ĩngĩ katw'ĩke nĩkambĩĩa concentrate. Nthĩnĩ wa livoti ĩsu ya NACADA nĩ kana mũika ũmwe katĩ wa elĩ ala me imanyĩsyonĩ nene sya kĩsomo kĩla nĩ kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 nĩmatũmĩaa ũkĩ. Vala navo mũika ũmwe katĩ wa mũonza matũmĩaa mbakĩ kana syĩndũ ila syumanaa nayo, na kya kũmakya nĩ kana mũika ũmwe katĩ wa 12 wĩthĩawa ayenda ũiiti nĩ kana kũekana na ũtũmĩi wa ũkĩ. Kwĩkinyĩa kwa ũtũmĩi ũũ wa ndawa sya kũmila katĩ wa mũika ĩkũkonany'a na amũika aa kwĩthĩwa mayũkitana na mesilya maingĩ na o ĩngĩ itindo mbathe. Unresolved issues imwe na traumas imwe, unprocessed traumas, wĩthĩaa mbingĩ mũno sya creatiwe nĩ asyai. Ve andũ metawa alcohol children, adult children of alcoholics. Nũndũ ve characteristic ala mekalaa, ve ũndũ mekalaa. Ve children of alcoholic, ve ũndũ mekalaa, ũkesĩthya nĩmesĩkĩe ũndũ mekalaa. Kana ĩkanie kena wia, vai mũndũ katonya ũ trust kekala. Kwoou ona ithyĩ andũ, yu twĩ andũ aima tũitũmĩa drugs, bado twĩthaa twĩ na problem ĩũlũ mũno ya vala ve syana sitũ katika growth and developmental issues sya syana sitũ. Nĩtwaĩlĩte ũ prevent, nũndũ ĩtũ prevent ya so many things. Also personality. No ve ũndũ ũtonya ĩkala ũkethĩa personality ya kana nĩyambĩĩa ũmodeliwa according to the environment ĩla yĩvo. Nĩ kumana na kĩĩ vala wakũlya ene ianda kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya nĩmamanya ĩla mĩtuo ya amanyĩw'a moo yambĩĩsya kũvĩndũka kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũmanenga mwolooto ũla waĩlĩte. O ĩngĩ ayenda ene nthĩ methĩwe maitetheesya ũĩ ala mauma sivitalĩnĩ me na mathĩna ma ũwau wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmetĩkĩlĩka. Lilikana kana ĩla mũndũ wĩ katika drugs wĩthĩaa ena problem ĩũlũ mũno, ka andũ mayũmũ accept, andũ meũmũneenea naĩ, na ena challenge kĩũlũ mũno kya kwĩkala na andũ. Na ve manaĩ maingĩ mũno wĩnthaa ekĩte. Na auma we eyekete na enthaa nda expect ona andũ ala angĩ wĩsyĩthĩa no mamũekete. Na yu ĩla waumaalũka oka ethĩa vai mũndũ ũkwenda ũmũ accept vaya nza, ambĩĩa ĩkala e weka. Acceptance ĩnthaa yĩna ũseo wayo. Kĩndũ kya mbee, nĩtumaa mũndũ ũsu wauma katika treatment center kwĩw'a kana ĩtambya ĩla ũnoosie ti ĩtambya ĩthũku. Kya kelĩ, nĩkũnengae mũndũ ũsu kĩndũ kĩtawa confidence, na kũka raise kĩndũ kĩtawa self esteem. Kwoou ona ndalikana na andũ, ndakew'aa ve vandũ vena thĩna. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken Mũlinge nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ ũkunĩkĩli wa NACADA wa mwaka mũthelu wa 2024 wonany'a kana nzovi nĩyo ĩtongoetye nthĩnĩ wa amanyĩw'a ma yunivasiti kwa kĩlungu kya 87.3, yĩatĩĩwe nĩ sikala kĩlungu kya 64.4, na shisha yĩatĩĩe vau. We mũsyai wĩkaa ata kũĩkĩĩthya kana syana syaku iinalika nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila? We mwalimũ wĩkaa ata kũĩkĩĩthya amanyĩw'a maku mainalika nthĩnĩ wa ndawa ii? Naku we mũtavany'a wĩ na kĩanda kĩva nthĩnĩ wa kũkitana na ndawa sya kũmila? Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩtũsyokethetye ĩtina wa ndatĩka mbũthũ. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times 3. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate madoo kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Ũtalo mũnene wa Kenya ndwĩ na mũĩkĩĩo ĩũlũ wa ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya kũseũvya silikalĩ ya vamwe kwĩanana na ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ ikundi ya Polytrack Africa. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ, kĩlungu kya 41.3 ĩũlũ wa 100 mayũkwata mbau ĩtambya yĩĩ ya kũseũvya silikalĩ ya vamwe, vala nakyo kĩlungu kya 36.7 ĩũlũ wa ĩana kĩũkwata mbau, kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa ĩana nakyo kĩinamba kũtw'a sila ĩũlũ wa ĩtambya yĩĩ, yĩla kwa oyu yĩna myei 7 kuma Mũsumbĩ William Ruto na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga matuma ndũũ. However, 41.3% are not agreeing with the president's directive to create the broad-based government, while 22% are not sure. So in this question, according to these findings, is that a majority of Kenyans, that is 41.3%, do not approve of the president's direction to create the broad-based government, which has accommodated various members of the opposition in his government. And the perception of Kenyans is key in understanding the 2 years before and now going forward as we approach the elections. Do they view there will be a difference, particularly in the running of government, now that the government has been broadened by the accommodation of various parties, particularly within the opposition? And in this, we had questions, and the manner of answering was either very likely, likely, neutral, unlikely, or very unlikely that we'll see a change. And 21.3% view that it is very unlikely that there will be any change. 21.2% are seeing it as unlikely. They're not on the extreme side, but they see it as not really that there will be that necessary conversion within the runnings of the government. 17.3% are neutral. 22.1% view that there is a likelihood that there will be a change, and 18.1% note that they view that there is a very likelihood that there will be a change, particularly within the runnings of government. Na ĩndĩ we ũũngamĩlĩte va wĩna mũĩkĩĩo na silikalĩ ya ngwatanĩo? Na ũtũtavye kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana mũka wa mũsumbĩ Mama Rachel Ruto nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya kũĩkĩĩthya kana kĩla kana nĩkakwata ĩvuso yĩanene ya kũkekĩa vinya maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ma kĩ-mĩkalĩle. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa ngwatanĩo sya eĩtu sya Girl Guides na Girl Scouts nthĩnĩ wa mũthenya ũla ũtanĩawa kĩla mwaka matukũ 22 ma mwei wa kelĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũseũvya ũnyanya na kũmekĩa vinya, na wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe ta World Thinking Day, na kyatwaĩĩw'a kauntinĩ ya Nyeri. Mama Rachel nĩwenda walany'o wa kũnengane lĩu masukulunĩ wĩkĩwe vinya nĩ kana kũtetheesya amanyĩw'a kũsoma nesa vate na nzaa. County Commissioner, distinguished guests, partners. Let us all continue to champion the values of the Kenya Girl Guides Association: dignity, integrity, spirituality, servant leadership, and citizenship. I extend my heartfelt gratitude to all the partners and stakeholders who help the Kenya Girl Guides Association fulfill its mandate. To the Girl Guides, you are the leaders of today. Let us apply the skills and values of the Girl Guide movement in our daily lives. This training ground will prepare you for more responsibilities in the future and accelerate us towards the future we desire. Like the hummingbird story told by Professor Wangari Maathai, I may be small and insignificant, but I will always do the best I can. One key barrier to education is hunger, which affects school enrollments and retention. A strategy to achieve the government's target of 100% enrollment and retention is ensuring Kenya meets the targeted universal school feeding goal of 10 million children accessing school meals by 2030. To achieve this, we need a sustainable approach that involves the children learning the importance of food security and practical skills that can be applied in school and at home. we have launched the Feed One End Hunger initiative to support and train primary schools to produce food on school grounds. As the Girl Guides, we have the One Girl, One Tree campaign as our environmental flagship project. However, as we were guided by our president, I urge the Girl Guides to increase the tree growing from one tree to 30 trees every year. Maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩkie kwa kavinda kĩsionĩ kya Gatong'ora, ward ya Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, ĩtina wa makili ma ene nthĩ kũvinga lelũ maileana na wĩnzi na ũkui wa mavia ma mwako kuma Kwale kwa kĩla mewetaa ta kwanangĩka kwa malelũ kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ aa meteta kana mavia methĩĩtwe mayĩnzwa kĩsionĩ kyoo na kũthi kwaka malelũ kũndũ kũngĩ mo kana mo me manangĩku, na vala silikalĩ ya kaunti ya Kiambu yĩkĩĩte kĩthii kya kũthia kokoto kĩsionĩ kĩu kya Gatong'ora, kĩla meũteta kana kĩimatethasya. Mimi ni mkaaji wa Gatong'ora. Ya kwanza, naghadhabika sana kuona material za kutengeneza barabara zikienda pahali ingine. Na kama sisi wamama, tunasikia uchungu. Kama hii line ya kwenda Gikumari, watu wanavaaga gumboot ndio wapeleke watoto asubuhi shule. Tunakaribia wakati wa mvua. Na wamama watajitahidi kuvaa gumboots. Na heri material za kutengeneza barabara ziko kwetu. Na tena zinaenda. Tukiona na macho yetu, tunasikia uchungu sana. Sasa hospitali yetu iko Mutonya. Ukiangalia mama mwenye anatoka Gikumari na ataenda Ruiru hospitali wakati wa mvua, inakuwaga shida sana. Wamama wengi hata wanajifungulia kwa nyumba juu ya kukosa barabara mzuri ya kuwapeleka hospitali. Kama community, sababu hii shamba ni yetu, na hii resources mnaona hapa, hizi mawe ni zetu. Kwa muda mrefu, watu wa Gatong'ora kumekuwa materials zinachukuliwa hapa, zinapelekwa pahali kwingine kutengeneza barabara. Ilhali hata hizo lori zikikuja hapa, zinaharibu barabara zetu, na kwa muda mrefu kumekuwa na kilio na hawa wananchi unaona hapa. So, tumekata kauli na kusema kama materials ziko katikati yetu, basi ingefaa hizi materials zitengeneze huku kwetu kwanza. Na hapa Gatong'ora tuna so many resources, na tunashukuru kwa sababu Gatong'ora is one of the richest wards. Despite of that, Gatong'ora is the poorest ward in terms of development. Second richest in terms of wealth creation to the county kwa kutoa rasilimali nyingi, lakini sisi ni maskini zaidi. Barabara hatuna. Resources za mawe tuko nazo hapa za kuunda barabara. Governor amekuja akazindua mawe, akasema 50% ya hizi mawe zinabaki Gatong'ora, ziunde barabara za Gatong'ora. Na governor alipotoka hapa, machinery zilikuwa zimekuja, zilimfuata, zikaenda other places. The people of Gatong'ora, we have said enough is enough. Tumesema enough is enough. From today henceforth, hakuna mawe itatoka hapa kwenda kaunti ingine unless kaunti yetu, ward yetu imekuwa finished na barabara zetu zote ziwe zimetengenezwa. We are heading to the rainy season. Na wananchi kutoka Kikumari kuja Kiratina, kuja all the way to the corner, wanalia ni barabara gani itakuwa imekamilika. Ya kwanza tu wananchi wawe wanatoka to the Eastern Bypass. Na mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Gor Mahia nĩkĩemaniwe draw ya vathei kwa vathei na kĩla kya Bidco United kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nthĩnĩ wa mathaũ ma ligi nene ya nthĩ ya Kenya, KPL, na vala Gor Mahia yu me namba 3 mena pointi 36. Kũngĩ nayo Mathare United namo matandĩkie ala matongoetye liginĩ, Kenya Police, mbao 1 kwa vathei kĩwanzanĩ kya Dandora mũsyĩnĩ wa Ilovi, yĩla nĩyo ĩvunga ya mbee nthĩnĩ wa mathaũ 13 mathelu kwa Kenya Police. Hatotaka kuiona tena, akiona kocha wake Sinisa Mihic Mika. Ile safari na muziki sasa imeandaliwa pembeni kwake Nyawir John Junior. Nyawir analeta ndani. Kinya John! Akaupata Clinton Asiago. Alikuwa anahitaji tu kuujaza kwenye kamba, lakini good timing, good defense. Kinyanjui, combination play nzuri ya super subs wale. Na ĩndĩ Kenya Police FC nĩmatonya kwĩsa kwambĩĩa kwĩka ta Arsenal ĩtina wa kwĩtha matongoesye nthĩnĩ wa league, na ĩndĩ mayĩsa kwambĩĩa kũvungwa. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo aa, na angĩ nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tiwa nesa.